Şali müyüt verir özüne, Derviş Ali müyüt verir özüne, Gönül lütfeyledi, geldi sözüne, geldi sözüne. Azrail konarsa göğsün düzüne, o zamandır ölür arayı gönül. Azrail konarsa göğsün üstüne, o zaman görürsün parayı gönül. Sehet xweş, deng û dilê we sax bêt. Rastî eva stranêt em bibêjin ku cuda û nav bernameyê me parzûngê de ji re bi perame de jî tirkî me gelek kêm digotin, ji ber ku em hêj çanda û hunera xwe dane naskirin, belê ev stranê hinde bi me'ene, hinde xweş in bo me bibêjin û pêşwazî em bikin mala hewa ve. Bi rastî em minnetdar in ji bo hewa. Mala hewa ser çavan, ser serê me. Ez ê vêje daxwazekê mala Ebdulqadir kem, ji ber ku ew jî vê Amerîka me de gelek tê de naskirin û gelê hevala Mediha jî ez bawer dikem dizanît, ji ber ku min gulê bûbû. Min Ebdulqadir, em şên hinde Mediha ji te gulê bibin, ji ber ku ez dizanim ku ne aliyê strana gotin tu dibêjî, durust e? Belê, za serê xwe. Mala te ava, estağfurullah. Ez xatira xwe naşkînim. Mala te ava. Û inşallah xêr tê da bît. Heta me telûk jî ser Remezanê hatine gotin, dibêjin sih siwar çûne gundekî an bajarekî, ew gund, ew bajar, ew welat çend mal bît, her malekî sih siwar gehiştînî. Maşallah. Ev jî gotineke şirînaya Remezanê ye. Belê serhatineke. Belê, belê serhatineke. Heta bû nivêjan bêjin min danda mil dîtin, danda mil, dol. Her milekê darek tê de şîn bît. Her darekê 5 gul pê vene. Maşallah. Ev jî metelûkê nivêjan in. Yanî metelûk nînin, serhatê nivêjan in. Serhatê ne. Belê. Destûra navê Xweda ye. Sohbeta feqî û mela ye. Ehmedê Xanî Hayda ye. Navê wan dîwanan maye. Bê behre bû Cizîrî ye. Wav ava teyran xwendiye. Fê ferheng Ehmed Xanî ye. Qaf feqîrê Bateyî ye. Ev şkirê têt bû feqîrê Bateyî El Fatihe. Ev li vê derê ev hozane du nezanîna xwe mehû pêkîna. Nexşê herfan û bê û dal 1675 sal hikaretê helb û şemal Husên hate land û mendal reqema elîf û bêyan rewneq veda serê tirêyan Ğeyn û zal û nûn û hêyan ev e hejmara heştêyan 1755 ji bo Bateyî rehmetê qenc xwendinê da bê şert û merc belku bixwînin law û genc. Ey gencet jî hatî medî hekê pêşkêş kin. Bêje. Delali min wersi Muhammed, Delali min, delali min wersi Can Ahmed, Delali min, delali min wersi Muhammed. Wersê Muhammed Du sorgula nava dila Wersê Muhammed Helbest û eşqa bilbila Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed. Ya Rabbi ke tahtê wî Wersê Muhammed Hem dünyemî hem uxrevî Wersê Can Ehmed Nasib bike suhbeta wî Wersê Muhammed Mehrum neke ji duayê wî Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed. Ey murşidê sahib kemal Wersê Muhammed Heyranê wê bejna delar Wersê Can Ehmed Wechewî wek bedr û hilal Wersê Muhammed Hatime dergahê arzu hal Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed Delalê min delalê min Wersê Muhammed Delalê min delalê min Wersê Can Ehmed. Wey heval sihet xweş deng û dilê heval sax bit mala hewa ava. Sağ ol. Mam ev stranê xweş hevalê me dibêjin ez hin sora ji wa kem müsaade te heye an ne? Gelek yawa. Mala te Gelek gelek. Eyvallah. Ev min rast da savêjin ez sora hewa hemî yekem. Mam Mehmud bi rastî em car di spas daret dikin tu vê bernameyê jî cem me yî. Ev stranê xweş û berkeftî tu yê bi dengê xwe bi rengîn ve pêşwazî dikey. Ez ê pirsiyara dikim ku ev strana te ji kî gulê bûn ev selîqa xweş çawa te ji kî gulê bû te ku pêş temaşevanê me keye pêşwazî. Ez serî de bêjim Remezana miletê me yê Culemêrgê ser de pîroz bîtin. Xwedê keyf xweş ez inşallah nexşel Eyd û Erefata jî inşallah em gehînî mîn nesa. Ev medîhe û îlahiye tabî gel seydayên me yê di Culemêrgê dema hêj rehmetî Mela Ezîz çendek dî seydayên me li verê hêj sax li gel wa îlahî me digotin. Vê gavê jî hinde melayên me li verê neyê li mizgefta mezin berê mizgefta Hecî Seîd bûn ew jî me li gelek ekîbek çêkiribû eynî bû medîhe me digotin. Hindek jî li televîzyona mesela gelek însan dibêjin em jî ser de guhê xwe didenê înşallah yanî heke her şûbiya we nebê jî hindî ji me tê em jî we dikin ku bê qusûrî înşallah em jî bixwînîn. İnşallah bi rastî ev selîqa hin pêşwazî dikin em gelek jî kêfxweş in ji ber ku gelek hevala hin xweş dizanin medîhe li Culemêrgê de ne tenê li Culemêrgê de herêma me de gelek kêm in ji ber ku bernameyê parzûngê jî em gelek va sohbeta gel hewe dikin ji bo aliyê em bibêjin dengbêjiya de hemû gava dawet we gelek in belê hemiye em gulê dibin jî em kêm kêm belê medîhe gelek kêm in ji ber ku ev vê gavê hin va medîhe va îlahiya hin pêşwazî dikin ji ber ku bo me gelek qedr û qîmet e bo me rêzdarekî mezin e ji ber vê çendê jî ez bi ser navê ekîba xwe car di minnetê re şewe kem mala hewa be. Mamê Mehmûd bi rastî ez pirsiyara hewa nakim ji ber ku ew dibêjin Mamê Mehmûd tu çawa yî rewşa te çawa ye? Serê min ser çavê min rehmetayê bavê te. Ez minnetdar im bo hewe û bo hevalê Turan. Turan Turan Şimşek Turan Şimşek jî û ev cihe bo me û xizmetkariyê diket û ewa dî diketin em memnûn î. Û wekî dî jî min gote te mesela ber ber niha jî min digot em dengbêj î. Hemû dengbêjiya me jî hemû em nav dengbêjan de mezin bûne nav yanî helbestvanan de mezin bûne. Ava Xalê Ebdulqadir mesela gele örnekê wekî wî hene û. Erê wele û hekû hevalê Mehmûd gotî ber niha jî yanî hekû me got em dengbêjin em bo hemiyê dengbêjin. Îlahî bin ema çi bîtin em ya heke bi dilê miletî bîtin dilê insanan bîtin em hindiyan nîk me em ê pêşkêş keyin welhasil. Zehmet dayî bo jî dengbêjî hewa jî bo me gele em jê minnetdar in. Her Lokman tu car de ser çava te ez xwezan. Pê seferaz bû. Erê wellahî em Sipasiyat kem. Ez serê ewil de Remezana cumle Îslamê pîroz dikem gel ya me û ya hemiyan. Mala hewa ava. Her wekî hevalên min gotî ji mêj de em gel melayê xwe yê di mizgeftan bêrê me ji ber rojbûna pêxemberê me me gelek bername hazir kirin. Piştî hingê jî mekteba Îmam Hatîbê gel öğrenciyê tuan me çend salan Tirkî bêjin qor û merdane çêkirinê. Wextê dîsa bû yarişmayê Quranê bin, yê bangê bin, yê xutbê bin. Me digel wan programan dîsa me ev şolê xwe bi kar tîna me wan rojan dîsa program dikirin. Wexta vê gavê de wextê Mehmûd jî gotê em dengbêj in bes ne dengbêj in saz jê strana lê lê lo lo tenê nîne. Yanî wextê mirovê got dengbêjî Zaten hemî tawet muzîkê ji dengbêjiyê tên. Serokanî dengbêjî ye. Heke kêmasiyê me hebî jî em lêborîna xwe dixwazin ji bo temaşevanan jî. Remezana wan jî pîroz bîtin. Înşallah em gehîne eydê pêk ve keyfxweşî. Xwedê xêra hemî mezin ket geliya hewa û geliya toran bey. Mala hewa bo. Mala hewa bo. Bi rastî sohbetê gelek gelek ez wan Ebdulqadir nafirada in. Belê hûn jî pisyareke hewa hebî em şê qebîl bikin ji ber ku wan Ebdulqadir heval em neşikandin heta vêrê. Em jê minnetdar in. Pisyareke hewa hebî jî em ê ser çavin. Mala hewa bo. Sax bî. Mame Ebdulqadir înşallah sohbeta me û bernama te bi dilê te ye ez xula. Gelek baş wê diborît. Înşallah înşallah. Û Remezana şerîf jî xwe cihê xêran e. Çi kelîma devê însanî derkevît terefê xêrê ve înşallah qebûl e. Nik Allah Teala ê te qebûl kir. Ewa xîretek kêşa, ewa gela baş kir. Ez xwe ez ê pirsera Mela Husênê Bateyî ji te kem. Ji ber ku tu xwe jî dizanî mewlûd bi kurdî ewil ewil nivîsîbû, xwandibû. Ez xwe jî bê şebabê me, ew jî mirovekî gundê ji Bateyî ji bê şebabê ye. Te berî niha ji medîha xwe de navê wî jî îna Mela Husênê Bateyî. Tu dê şê piçek qedr û qîmeta Mela Husênê Bateyî bo me bibêjî ji ber ku mewlûda wî jî medîhê tu jî bo me behs bikî em ê gelek kêfxweş bin ez xwe. Hindî Mela Husênê Bateyî ye am e. Ne bo Kurdan, heta bo dewletan jî am e. Ev mirovê tu bûne feylesof. Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Feqê Teyran, Elî Herîrî, Petro Begê Hikarî û gelek dî jî xilas nabin. Ema ya Melayê Bateyî bo me kirî qenaeta min. Ev mewlûda şerîf zivirandiye ezmanê kurdî û farisî û yewnanî, tirkî hemî ilmê erûzê ve lêk day tişteke hinê ye. Kerameke Xuda ye. Însan texmînê ser biket her kesek belgeke mezin e bo Kurdistanê. Bo hemî kesî berê bo îslamê paşê jî bo kurdan. Belê. Destûra navê Allahî wekî roja ron û sahî rewneq veda bi sanahî. Genc bixwînin xêr û şahî. Ulmê urûd zewq û sefa. 16 behr in 16 herf a, rê zimana nehw û serf a, kanê Muhammed Mustefa. Qasid ebd e ji bo Ehed, Quranê da navê Ehmed, şehdedanê da Muhammed, silav ser bin heta ebed. Tefsîr û Seyda û Bedî'ul Zeman, Tefsîr û Hedîs û Quran, Ğeyn û Zê û Sîn û Eynan, Zanîna Qab û Qewseynan. Ava Cizîrî jî Seyda û Melayê Cizîrî û Melayê Bateyî bêlek vekirin yê hemiyan in. Belê. Melayê Bateyî tiştê gelek mibarek hêlayne. Beytanê sihetan hêlaye. Bêjî Subhan ji wî padşahî kes nizanî dinya çend bab e. Saltaneta wî dayî wê li ser li ser behra turab e. Çend mexlûqêt wî dayî hind qenc e hind xirab e. Wî dane ber û behr, seqlav û çîn û maçîn. Hindî dinyayê digerîn bi xwe aqilî digirîn. Bo hindî dinyayê nîrîn ecayîban çavê xwe dibînîn. Û Rebbil Alemîn me muhafize bike eve jî gotinê berê nehatîne gotin. Serhet xweş te qenc kir ev te ev gotine bo me got birahî bo me gele ye em jê gele serfiraz û mala te ava rehma dayê bavê te. Dibêjin. Mamo got dibêjin. Dengbêjan. Canu dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canu dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Vay hava sıhhat xweş rastî mala hava ava deng û dil hava sax bît ev strane can hûn bêjim serfirazeke mezin e. Mama Abdülkadir dilê te inşallah. Gelek xweş e. Hûn zanin bo çi ez hemû gevanan vê strane bêjim Mama Abdülkadir dilê te ye. Ewilî bo min bîte mêvan me ji ber ku hez kem dilê xwe xweş bî ji ber ku hez kem em hev ra keyfê xweşeke mezin biborin. Mama Abdülkadir pisyara min ya rêzê de zanî çi ez xulam. Ji ber ku berê dîwanxanê dengbêja kom bûbûn ji hêj vê gavê pitirtir bûn. Ji ber ku tu xwe jî dizanî hêj berê teknolojî pêş neketî, şevêt me zivistana jî dirêj bûn. Ji ber wê çendê serhatiya bin, çîroka bin, dengbêja bin me projeyê xwe borandin şevêt xwe jî. Ji ber ku me ev çende ji hewe dît. Ez hez dikim piçek Remezanê berê şeva te berî hebû me got ka şeva borî. Ji ber ku em hez dikin jiyana berê ji te gulê bibin. Ji ber ku ka gunda jiyanê te hewe çawa diborin, ji ber ku tu ji malbata Guzereşê gever lê hevala, ji Guzereş jî gundekê me yê Çelê ye, bi Tirkî dibêjine Cevîzlî. Ji ber ku ew gund jî gundekî nav û deng e ji ber feqîya xwe, ji ber xwezaya xwe jî. Em hez dikin piçek behsê Guzereşa berê bikin. Ka em Guzereş jiyan çawa diborî. Hindî gundê Gulêreşê ye. Hemî wextan heta bera mihaciriyê bapîrên me û ecdadên me û pîremêrên me jê xeber da, hemî wextan xutbe lê hatiye kirin. Hêj mihacirî Iraqê nebûn ku cenga cihanî 100 zelamê wan hazir bûn û hemî wextan îmam hebûn. Hemî wextan cemaeta mizgeftê hebûn. Cemaeta mizgeftê kifşin da xwe lê girin da bin filan sofî nehat da piçekî xwe girokin. Min hin qeder xatir da êkodor. Hatê temam bûn dirabin nivêjekin şurê ve yî keyf lê bî biçî bigehîtê û negehîtê çu dilman tê danîne. Ev ê tu ratib xwe lê digirt. Wextê nivêja mexreb e. Nivêja mexreb kir. Ev sofiyê tu ratib çina mizgeftê. Ew narabin. İmam jî narabît. İmam me me gotê Hecî Mala Ehmed. Got wextê min da. Da hedîsekê xwînît û heta nêzîkê Eyşa ha ha bang e. Wextê bangê Eyşa helal bû da bang ête dan û nivêjê xwe kin, sunetê xwe kin yê sunet kirin, çine destê ku do belav bûn. Çûn şîva xwe paşê dixwarin. Ev e me xwe dît. Sıhhat xweş bi rastî ev jiyana berê tu bo me berfireh bikî bo me serwetekê mezin e bo me serfiraziyekê mezin e ji ber ku deng daxwaz dikim ji dengbêjê me hene car de em berdewam bikin ji ber ku hin du sê strana dûrê ku dibigirê bide. Bes ez vê bêjim Belê. ne stranin ev ne medihen. Ev medihen e. Ev medihen. Ev xelat neke. Ne, Hüsya min afike. Ev sıhhat xweş bi rastî ev berfirekî gelek xweş û berkeftî bû. Medihe xwe em berdewam bikin du sê medihe em girê de ne ku di gelek xweştir nîne. Te her dît me strand gotin la la tu jî yanî tu jî heqî. Ez jî xelat nîm ez zef sawada Ê, rast e, rast e. Belê, kerem ke ferman. Kankaniya sıdk sefa Kani Muhammed Mustafa Kani Şefii pür vefa Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa Kani gelo şah latif Kabeş navek şibni elif Meskendin avrevda şerif Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa Meskendin avrevda şerif Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa. Kani gelo şah kiram Kan sahibi Beytul Haram E Cebrail etkil selam Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa Kani gelo şah Arab Kan hakimi mesnu nezer Fay mucizat bir acep. Muhammed Mustafa. Vay mucizatı bir acep Gani Muhammed Mustafa Gani Muhammed Mustafa. Kane gelo şahe azem Kan nasıhe helcu senem. Keyfun adeb vel ilem Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Kane gelo taca seran Ser deftera peygamberan. Rojuruna ya her deran Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Rojuruna ya her deran Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Vay hava sahat baş dengo dile hava saf bir rastı. Beyin hem psira hava kir mu gote ka cari hava stranet خنده خوش هواش کی گله بون مامه محمد گوته شوکی مامه عبدالقادر ما گله بون جبر که از وی پسره جوی کم. مامه عبدالقادر براستی اف stranet اف مدحیت پardon kusura فیکم اف مدحیت هم بیشن براستی گل جميل جمال انا بو دنگن گل قدر قیمت جی. از پسره تا بکم. ولی گنده گذرشه. هندی سا خندی چه بر رحمتا خوده یه افسترانه گوتی براستی هریما مهمیه. یه افسترانه گوتی تو چه ناوه دوام ببیجی جبر گوتی افسترانش کی گلی بون اف مدحه یه گنده ها بون ببیجی استران اور مدیحه. مدحه از خدا. مدیحه. مدیحه همی کسی نظالم بله. اما راست. اوید خواندی پتر ظالم. بله. مثلا با ملت بوشه. اوید که ما گوش گهدای ما گهدایان کری. بله. ببرن. استغفرالله. آختنا روژه دوم بود. ایک حاجی عبدالرحمن بود. بله. چهار رحمت 1961 رحمت خدا. غالبا شوید گرفتن. ایک جی برای جندی بود. بله. جندی جی 69 چویا وفات کرد. او جی ایش برای پاکستان گرفته بود. ایک دید بوده عمر. عمر مجری. او جی گلک مدیحه و شعر هلباس دانی. بله. ایک دید بوده سلیمان سلیم. او جی گلک شوان گرفته بود. پاش اکودت گرفتن. و ناصر پیری. بله. او جی دنگ که تمام بود. هم بود. یعنی با بابت پیرمرد. ما یه رمضانه ولی جبا دنیا آجی دنیا جناب دایا. بو دعوتان بو اکو کوچک جیت ستران گوتن دا بریک. ایک گوته خلیل دنگی و گلا خوش بود. هر ایک تشتک. مهم علی ساخه بگوه گل گبره نهوه دو سه سال یا. دنگی وشی بوستران دیوانا گلا خوش تا. ایجی اسم رحمتی حواله من. وقتی ام دیوانا برزد و رولشیم قضیا بگوه. زیده حشقه. اسم رخ ملم. اما رحمه خدا لی بید. از چند جه راضی ما خدا جه راضی بید. گلا دنگ خوش بود. صدیق سلیم مختار ما مازنی ما اوج استران گلا زانی گلا دفتن. اغلب اسم جی شو گرفته بود. خدا شما راضی. بله. آمین انشالله. مادام هم جوله میگینا بله. هم ده بنده که پرتو و گیجی هلبستاوی ایک فرده جه بیجی. بله. پرتو بگو تو بر نیاسی اصل و نسبان بپرسین. Mîrê Kurdî ne Farisî, Culemêrga qetra masî. Eva helbesta Culemêrg min holêk da. Helbesta Cizîrê. Kanê Memê Alan û Mîr, miqabil Zîna Cizîr, Tajdînê Sor Xoş Wezîr, Beko xirxî to ê pîr. Xirxî to çi mesele? Anî xir xirabiye çi tiştî nîne. Em bijîn hemû êrokî bên xir. Ezmanê lehça kurdî ya belav e gelek e. Dê kerem ken da rojî ger guhê wan ewe ye gelî cemaeta bisilmanan guhê rojî gir wan hewe ye. Ez wextê we giro nekim. Estağfurullah, em gelek keyfxweş in. Dibêje bêje, ez jî keyfxweş. Ey dermanê dil û cana çavê wî peqweqa heyva Ey dermanê dil û cana çavê wî peqweqa heyva Navê wî Ehmed Mustafa ey dermanê dil û cana Navê wî Ehmed Mustafa ey dermanê dil û cana Dermanê dilan Derman dermanê dilan Derman dermanê dilan Ketim şolê ji eşqa te çavê min mariya te Ketim şolê ji eşqa te çavê min mariya te Alem çêbû ji nûra te ey dermanê dil û canan Alem çêbû ji nûra te ey dermanê dil û canan Dermanê dilan Derman dermanê dilan Derman dermanê dilan Derman dermanê dilan Derman dermanê dilan Vay has herfa kem bidire sax bit. Rastî hêdî hêdî klîma me xilaws û rastî yayîna me jî digihêvite dumahiyê. Ji ber wê çendî hêdî hêdî em xatirê xwe şewa xwestin. Di hewa inşallah. Em ji van merdiha têr nebûn, em ji van merdiha çawa çu cara têr nabin, belê em hêdî hêdî ber xilasbûnê veçin. Ji ber ku hemik bername hemik gava em bi devêkin, belê mêvanekî gelek xweser cem me ye, gelek xweser li cem me ye, Mame Evdilqadir. Mamo bi rastî bername ege heşte dumahiyê. Ez minnetdar im ekîba xwe bo va hunermenda tu ser çava hat, rehmet dayê babê te. Başka xwe ve dibêjin, belê wext hat em ji dirobîn belav bîn. Se hezkirina Xwedayê. Gelê rojî giran, Rebbil Alemînê mezin, hinde dî xêra we hemûyan mezin ket evê rojî gir. Evê negirin îşala bigirin. Evê cigara kêş îşala cigara pêşava reş bû. Neyareke, dijmineke, ey ey însanê Xwedê baş law çêkirî, ew çi dû kêle çîta di nav sê de. Îşala baş pêşçavê di hemûyan reş bibît. Amîn. Amîn. Rehmet dayê babê te, em gel jê minnetdar in. Îca misaade hiya min rabîn. Mala te ava. Em bernama xwe xatirê xwe jê bixwazin ji ber ku piştî em ê rabin. Dirust an ne? Dê bila dirust. Mala te ava. Belê. Belê hevala ji ber ku spasdarekî herî mezin hindek li ser me qirin ji ber ku em neyne ziman em ê mînekî masiyeke mezin de ji ber wê çendê em xatirê xwe xwazin û stranekê û em ê hêdî bangekê Mame Mehmîd lê vedet ji ber ku wextê fitarê ye. Em stranekê dumahekê şewe gulê bibin ji ber ku medihekê em şewe gulê bibin gelek xweştir e. Dirust an ne? Dirust e, dirust e. Kerem ke. Eşqa Xudayt dilê me da. Tu gulî nav gulêt me da. Emrê da te çi tarî bûn, riya te jî ronahî day. Em di riye çi tarî bûn, riya te jî ronahî day. Eyvallah rastî berdewam bike. Êdî di berdewama gelişê cumahiyê ji ber roja Ramazanê ewilî em li ser a hewlêra bi rastî roja Kurdî ya mezin û ji wê ji me hemû qebûl bikin. Ji ber ku eve roja ewilî bû ve roja bi rastî Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salam. Hayya ala salam. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.